Ытык Күөл олохтооҕо Дария Сорошева өрөспүүбүлүкэтээҕи Күн төгүрүк алаадьыта күрэх иккис үрдэлин дабайан, маны сэргэ улууска бастыҥ халадаай хаһаайката үрдүк ааты сүгэн, үрүҥ тунах ыһыах тыынын куйаар ситимин нөҥүө иҥэринэн олорор. Бу онлайн буолбута эмиэ солун курдук. Билбэт дьоннор иин ити Инстаграмҥа иин олорор элбэх киһи олорор была дьиэҕэ иин холобура хатаммат иин баран кытталлара иин хатаммат манныкка иин кыттан хайыыр буоллахтара Ону эмиэ биир өттүн эмиэ үчүгэйдээх эбит онлайн. Үрүлүйэр үрүҥ аспыт, үрүмэбит барахсан хас биирдии ыал сандалытын маанылаах аһа буоларыгар анаммыт күрэх эмиэ элбэх кыттааччыны түмэрэ күүтүллэр. Саха төрүт аһын арыылаах үрүмэбитин умнууга хаалларбакка кэмиттэн кэмигэр астаан бар дьоммутун күндүлүөҕүн. Өбүгэбит маанылаах аһын киэн эйгэҕэ тарҕата туруоҕун. Быйылгы ыһыах көрүн-нарын 11 көрүҥүттэн тоҕуһа өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымы сүктэ. Онтон ыһыах сиэрэ-туома эмиэ бэрт ураты буолуоҕа. Хас биирдии тэлгэһэҕэ түптэ унаарыахтаах уонна дьэ ас-үөл кымыспыт, аспыт-үөлбүт бэлэмнэнэ ууруллуохтаах. 11-иттэн саҕалаан манна биһиэхэҕэ 14 нэһилиэкпитигэр барытыгар алгыс саҕаланыахтаах. Алгыс түспүтүн кэннэ тэлгэһэни хайдах аһатар сиэр-туом баар. Дьэ оннук гынаммыт биһиги алгыска үрүн тунах ыһыахпыт алгыһыгар хас биирдии дьиэ кэргэммит кыттыһыахтаах. Кыстыгы этэҥҥэ туораан күөх дуолга үктэммиппитин уруйдаан үрдүк айыыларга сүгүрүйэр ытык-мааны күммүт, алаһа дьиэбит тэлгэһэтигэр да төрүттэннэр, куйаар ситимин устун тарҕанан кэрэ кэпсээн буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.